Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amin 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 ya rabbal alamin. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah di pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Irsyadul Qari, atau kitab ini juga disebut namanya Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, sebenarnya seorang alim besar yang bernama Ibnu Abi Jamrah, dia ambil daripada hadis Bukhari. Hadis Bukhari itu berapa ya? Ada 7,000 hadis. Jadi dia ambil dari pilih-pilih. Daripada hadis Bukhari itu 294 hadis. 294 hadis. Itu pun mengherankan. Saya tidak tahu itu. Kenapa tak buat 300 kan? Ini 294 hadis. 6 hadis lagi untuk 300. Dia pilih-pilih, maka dia jadikan satu kitab dan dia syarahkan. Namanya ya Irsyadul Qari, kalau diterjemahkan petunjuk bagi orang yang mau membaca. Tuan-tuan puan sekalian, satu lagi kitab ini masyhur dengan Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Ya, penyusun ataupun ya yang mengambil hadis-hadis daripada Sahih Bukhari. Barakallah, 294. Barangkalilah kalau nak baca Bukhari itu berapa tahun baru habis, masya-Allah tuan-tuan puan sekalian, 7,000 lebih. Ya, tak habis-habis. Kita dah baca di Masjid Kampung Hulu dah berapa tahun-tahun lah tak habis. Sekarang sudah juzuk 21. Belum juga habis lagi. Oh, masya-Allah. Jadi dia buat berapa? 294 hadis saja supaya ada peluang bagi kita mendengarkan hadis-hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari. Dan untuk makluman kita, kitab hadis sangat banyak. Ulama-ulama pilih daripadanya 6 kitab, kutubus sittah. Dan mereka kata ummahatu kutubil hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari.
Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Bukhari, inilah dia kitabnya. Itulah kitab apa namanya? Ya, Imam Bukhari itu kita tak baca Sahih Bukhari itu semua, maka ada orang alim dia pilih 294 hadis. Barakallahu fikum. Maka insya-Allah pada pagi hari ini kita baca hadis yang ke-117. 117 ya, kalau sama dengan kitab saya Irsyadul Qari, ya hadis yang ke-117 muka surat 291. Betul ya? 291. Oh masya-Allah. Sebelumnya jangan lupa ya, saya ingatkan diri saya, tuan-tuan sekalian, mari kita berniat i'tikaf. Di dunia ini tidak ada satu tempat diam saja pun dapat pahala. Diam saja kita dapat pahala. Ya, di mana? Di masjid kan, oh, masya-Allah. Ya, ada satu tempat pula mesti bermalam di situ. Ya, di mana? Mina dan Muzdalifah, orang mengerjakan haji. Masuk daripada wajib haji itu, masya-Allah. Barakallahu fikum. Jadi kalau masuk ke masjid, sembahyang 2 rakaat, maka berniatlah dengan niat i'tikaf. Berhenti, i'tikaf itu berhenti sebentar saja dapat pahala, masya-Allah. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan sekalian, hadis yang ke-117 daripada 294. Di sini daripada Abi Musa radhiyallahu anhu, dia berkata, itu makluman kita, tajuknya sebenarnya kalau kita baca nanti hadisnya, larangan berlebih-lebihan memuji. Ya, kita nak puji satu orang, jangan berlebih-lebihan. Jangan berlebih, boleh puji, tapi jangan berlebih-lebihan. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita baca hadisnya. Tajuknya apa tadi? Kalau memuji, jangan berlebih-lebihan. Kalau nak puji satu orang, puji tak ada masalah, tapi jangan berlebih-lebihan. Dan tengok, kalau kita puji dia jadi takabur, dia jadi sombong, dia jangan puji dia. Barakallahu fikum ya. Barakallahu fi. Ya, kalau orang Arab dia katakan, ya, kalau memuji madah. Al-madahu. Ya, al-madahu itu memuji. Sebaliknya azammu. Azammu itu mencela. Memuji dan mencela. Al-madahu wa zammu. Ya, baik. Tuan-tuan sekali kita baca hadisnya. Sami'an Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sebelumnya an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala sami'an Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan yusni ala rajulin wa yutrihi fi madahihi faqala ahlaktum aw qata'tum zahrar rajuli. Maksudnya, terjemahannya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendengar seorang lelaki memuji rakannya, memuji kawannya. Dia puji kawannya dan Nabi dengar. Barakallahu fi. Sila. Ya, muka surat 291. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendengar seorang lelaki memuji rakannya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, dengan berlebih-lebihan dan melampau, berlebih-lebihan. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu telah membinasakan atau kamu telah memotong belakang lelaki itu. Tengok tuan-tuan puan sekalian, kalau begitu jangan memuji yang rakankah atau orang berlebih-lebihan. Sekedar puji saja. Oh alhamdulillah, kamu baik, kita kata tak ada masalah. Tapi berlebih-lebihan sehingga tak sampai pun begitu hebatnya dia. Orang kita sebut mengapa? Mengampu. Mengampu berlebih-lebihan itu jangan buat, ya. Tapi tuan-tuan puan sekalian, kalau kita terjemahkan dengan kalimat-kalimat sami'a, mendengar. Sami'an Nabiyyu, telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam, rajulan, seorang, ya, lelaki. Nabi mendengar seorang lelaki, yusni, dia memuji, ya, ala rajulin, atas seorang lelaki yang lain. Seorang lelaki memuji seorang lelaki, wa yutrihi fi, dan berlebih-lebihan. Allah, yutrihi, ya, berlebih-lebihan pada memujinya. Maka Nabi bersabda, ahlaktum, kamu dah binasakan dia. Kenapa? Karena apabila didengar dia puji begitu, dah mulailah dia pun takabur, dia pun sombong, hebat aku. Sebenarnya mana ada hebat kan?
Kalau orang puji kita, kita kata alhamdulillah, kembalikan kepada Allah. Masya Allah, Allah itu kehendak Allah, aku tak ada apa pun. Au qata'tum zahrar rajuli, atau kamu putuskan belakang, kamu dah sembelih dia senang sajalah. Allah, ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puas sekalian, ini penterjemah ini dia terjemahkan fiqh daripada hadis. Ya, apa yang diambil daripada hadis itu, fawaid dikatakan, atau pemahaman daripada hadis tadi. Antaranya katanya boleh memuji manusia, boleh puji alhamdulillah, oh masya-Allah katanya. Boleh puji dia tapi jangan berlebihan. Ya, boleh memuji manusia. Pujian kepada seseorang hendaklah ikhlas. Jangan kerana mengampung supaya kita puji dia supaya kamu dapat. Tak sepatutnya begitu, ya. Dengan ikhlas dan jangan melampau al-ghulu. Al-ghulu itu berlebihan. Ya, barakallahu fikum. Sekedar saja, ya. Ya, dan kemudian sebelum kita ada memuji dengan berhadapan. Ya, kita puji dia di hadapan dia. Ada dipuji di belakang. Kalau berhadapan itu lagi bahaya. Sebab takut dia akan takabur, ya. Sombong. Ya, pujian kepada seseorang hendaklah ia menyebabkan seseorang bertambah taat Allah. Masya-Allah. Ya. Bagusnya bacaan kamu, teruskanlah. Kita kata iya, masya-Allah, ya. Kita puji bacaan kamu sangat bagus. Oh masya-Allah, barakallahu fikum, ya. Ya. Masya-Allah, ya. Kamu senantiasa saya tengok datang ke masjid dengan harapan, ya, motivasi kepada dia, ya. Ya, ini tidak kita kata, ya, kamu banyak ibadat. Iyalah katanya. Oh, saya memang banyak ibadat. Allah, tengok tuan-tuan puas sekalian. Ya, apa namanya? Ya, jangan buat begitu. Kalau nampaknya kita tahu dia itu macam itu, jangan puji dia, senang saja. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Ya, bertambah taat, ya, dan ibadat dan iman, dan juga dengan beberapa isyarat, ya, antaranya, ya, benar dalam pujian. Kalau nak puji dia betul-betul dia begitu. Masya-Allah, katanya setiap waktu saya tengok kamu datang solat. Memang dia datang setiap waktu solat. Barakallahu. Ini tak pernah datang pun dia kata, kamu datang rajin solat, tapi sekali saja dia datang. Tuan-tuan puas sekalian, okey. Barakallahu fikum. Begitu juga, ya, pujian juga menyebabkan seseorang itu menjadi takabur. Kalau kita tengok dia, bila kita puji dia akan takabur, jangan puji dia. Ya, elakkan, tuan-tuan puas sekalian. Riak itu menunjukkan, dan ujub merasa bangga dengan ibadahnya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kalau nampaknya begitulah keadaan dia, ya, tak payah puji dia, ya. Sebaik-baik pujian yang boleh mendekatkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh kalau pujian kita itu motivasi untuk menjadikan dia tambah beribadah kepada Allah, sila. Kalau tidak, tak payahlah. Tapi seorang alim besar, Syekh As-Sanwani rahmatullahi alaihi berkata, apa yang disebut dalam hadis, ya, tidaklah menafikan apa yang datang pada hadis sahih tentang pujian kepada seseorang, karena yang dikeji adalah melampau dalam pujian sehinggalah membawa takabur. Boleh tuan puan sekalian? Barakallahu fikum. Pujian menjadi motivasi. Pujian menjadi motivasi kepada seseorang untuk menuju ke arah yang lebih baik lagi. Tengok, manusia ini sebenarnya terkadang macam budak-budak. Tengok kalau budak-budak itu kita puji bagaimana? Allah. Ada manusia pun begitu juga, tapi kita tengok keadaan. Ya. Kalau budak-budak kita pujilah, masya-Allah. Kalau dia buat yang baik, kita puji dia dengan harapan supaya dia lebih lagi. Tapi tuan-tuan puan sekalian, saya kita tengok dalam tempat yang lain apa dia kata. Dalam kitab yang lain diterangkan begini, tuan-tuan puan sekalian. Abu Musa berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, telah mendengar seorang lelaki memuji lelaki yang lain. Tak disebut siapa lelaki itu. Nabi dengar, dan ia melebihkan
akan dia di dalam pujiannya itu. Lalu Rasulullah SAW bersabda, ya, kamu telah membinasakan ataupun ya memotong belakang lelaki itu, karena ya pujian-pujian yang lebih serta melampau itu boleh menyebabkan dia merasa terlalu bangga, megah, itu ujub namanya, dan dikhawatiri perasaannya itu membawa dia kepada kebinasaan. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Ya, sebab itu katanya kalau orang puji kita, kita kembalikan kepada Allah. Kita katakan apa? Alhamdulillah atau Masya Allah. Masya Allah itu ini yang dikehendaki Allah. Aku tak ada apa-apa. Dan satu lagi kita kata apa? La haula wala quwata illa billah. Kita baca sama. La haula wala quwata illa. Tidak ada daya sebenarnya. Tidak ada daya meninggalkan maksiat dan tidak ada daya untuk buat taat melainkan dengan hidayah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian, biasakan ini. Kalau orang puji kita, kita kata ya Masya Allah, la haula wala quwata billah bil alhamdulillah. Hadis ini ya saya baca dalam kitab yang lain ya tuan-tuan sekalian. Hadis ini bukanlah bertujuan sama sekali melarang seseorang menghadapkan pujian kepada orang lain berhadapan muka ya menurut keadaan yang sepatutnya. Boleh, tetapi berhati-hati. Ya, ini ilmunya kalau nampaknya kita puji dia menjadi motivasi kepadanya, jalan. Kalau tidak, jangan puji dia. Atau senang sajalah kalau puji dia, jangan berlebih-lebihan. Atau kalau mau puji dia berikhlas, ya, ini mengampu supaya dia dapat Allah. Tuan-tuan sekalian, berhati-hati. Baik. Ya, tetapi bertujuan bahawa janganlah seseorang melebihi pujian terhadap orang lain sehingga telah ya melampaui keadaan yang berpatutan. Karena yang eloknya memuji seseorang dengan pujian yang bersesuaian dengan perbuatan baiknya dan janganlah ya melebihi daripada yang sepatutnya. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, barakallahu fikum. Tapi kita tengok apa kata orang alim ini. Ya. Ada orang alim pula ada syarahkan tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Sini dia kata tuan-tuan sekalian, nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-madahi syakhsi wa dhammil maddahin wa sababu hadha an-nahi annahu qad yakun sababan fi ijabil mamduhi bi nafsihi au takabburihi wayuhlaku bisababi dzalik. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya melarang daripada memuji seseorang dan ataupun ya, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mencela orang yang bersangatan memuji ya, sebabnya ialah ya kerana ditakutkan ya, orang yang dipuji itu ujub dengan dirinya, dia bangga dengan dirinya ya ataupun dia jadi takabur ya, maka dia akan jadi binasa. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum ya, barakallahu fikum. Itu disebutkan oleh orang alim ini. Jadi kalau nak puji tengok, jangan berlebihan. Jangan berlebihan ya. Kemudian dia katanya ada satu hadis yang diriwayatkan Imam Muslim ya daripada Hammam ibn al-Haris, anna rajulan ja'ala yamdahu Utsman. Ya, satu orang dia puji Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu ya, dan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya. Maka sahabat ini dia ambil pasir, tanah. Ya, al-Miqdad, ya, dia ambil ya. Ya, dia membungkuk dan dia ambil tanah itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, maka dia ambil tanah itu dan dilemparkan kepada muka orang itu. Ya, apa namanya, pasir tadi itu ya. Ya, maka berkata baginya Sayyidina Utsman, "Masya Allah, kenapa kau buat begitu?"
maka dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Keluar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, ya idza raaitumul maddahin. Ada dalam hadis Nabi, kalau kamu tengok ada orang yang berlebih-lebihan memuji itu, idza raaitumul maddahin fahsu fi wajhi turab, kamu lemparkan ke mukanya itu tanah. Ya, barakallahu fikum ya. Ya, supaya dia ingat sebenarnya kita semua tak ada apa-apa pun kan. Ya, tapi kalau kita buat begitu, orang tak biasa ni dia marah, itu apa ni katanya. Kita puji dia, dia ambil pula tanah, dia lempar kepada kita. Tak, kalau nak buat begitu, beritahulah hadis Nabi SAW, kalau orang puji berlebihan, ambil tanah itu lempar kepadanya. Barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, itu ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada juga riwayat yang lain, riwayat Muslim daripada Abi Bakrah radhiyallahu anna rajulan dzukira 'indan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa asna alaihi. Seorang lelaki disebut-sebut di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka seorang memujinya. Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, waihak, cilaka engkau, qata'ta unuqah sahibik, engkau telah memutuskan leher kawanmu itu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebutkan beberapa kali, kau dah putuskan dia, dah sembelih dia, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berhati-hatilah tuan-tuan puan sekalian. Kalau salah seorang dia akan memuji, la mahalata falyaqul. Kalau nak puji juga, maka kata ahsibu kada, aku sangka begini. Jangan putuskan. Aku sangka, ahsibu, aku menyangka bahawa dia ni orang yang baik-baik. Wa kadza in kana yara annahu kadzalik la wahasibuhu lillah. Tuhan yang mengiranya. Dan kita tidak mensucikan atas Allah seorang. Tuan-tuan puan sekalian, kalau orang Arab, kalau dia buat sokongan, dia buat surat sokongan, maka di ujungnya dia kata wala nuzakki 'alallahi ahada. Dia orang baik-baik, tapi kita tidak mensucikan seorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini sekedar pengetahuan kita. Boleh tuan-tuan sekalian? Jadi jangan berlebihan kalau memuji orang. Al-Hafiz Ibnu Hajar dia berkata, qala Ibnu Battal hasilun nahyi, larangan memuji orang ini, jangan berlebihan memuji. Tuan-tuan puan sekalian, boleh puji tapi jangan berlebihan, apalagi kalau ditakutkan dia jadi yang ujub. Ada juga hadis yang diriwayatkan oleh Muawiyah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "Iyyakum wattamadduha fa innahu zabahu." Sabda Nabi, kamu berhati-hatilah berlebihan memuji, karena memuji berlebihan itu adalah penyembelihan. Allah, kau nak sembelih kawan kamu ke? Ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu penyembelihan. Tuan-tuan puan sekalian, boleh mematikan hati. Mematikan sembelih itu matikan. Maka takut dengan sebab itu, musibah besar dengan dia. Apabila dia dipuji, maka dia bukan sandarkan kepada Tuhan, dia ingat dialah segala-galanya. Baik, barakallahu fikum tuan-tuan puan sekalian. Ini disebut dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang alim besar, sikit lagi, suila fadilatul Syekh Saleh Fauzan an hukmi badahil kuffari. Orang kafir bagaimana? Boleh kita puji kah? Ditanya dia tentang memuji orang kafir. Seperti dikatakan orang ini orang yang adil ini. Dia ikut peraturan, dia memelihara atas waktunya. Kalau kita berlebihan memuji dia, maka dia kata, mayam dahul kuffar, tak perlulah engkau puji orang kafir itu, liannaka sesungguhnya engkau idza madahtahum, kalau engkau puji mereka itu ada khalta ta'zim, seolah-olah engkau memuliakan mereka atas manusia. Barakallahu fikum. Nampaknya orang alim ini
tidak setuju. Tidak setuju. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Boleh tuan-puan sekalian, barakallahu fikum. Jadi apa yang kita baca dalam hadis itu, kalau kita memuji seorang jangan berlebihan. Boleh puji, tapi jangan berlebihan. Tuan-puan sekalian, katanya orang-orang Kristen itu, ya, dia berlebih-lebihan memuji Nabi Isa alaihissalam, sehingga dia kata apa? Ya, itu anak Tuhan. Maka salam hari la tatruni kama atratil ya Nasara Isa bin Maryam. Jangan kamu lebihkan aku, ya, sebagaimana ya Nabi Isa dilebih-lebihkan. Innama ana abdullahi wa rasuluh. Aku ini adalah hamba Allah dan rasulnya. Boleh tuan-tuan sekalian, sehingga Nabi pun jangan dilebih-lebihan, berlebih-lebihan itu. Ya, sampai dikatakan ya seperti yang dibuat oleh orang-orang Kristen kepada Nabi Isa alaihi salam. Innama ana abdullahi wa rasuluh. Saya ini hamba Allah dan rasul. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Ya, kalau nak memuji Nabi pun jangan berlebih-lebihan. Al-ghulu fi salihin istilahnya, berlebih-lebihan memuji orang yang saleh. Boleh tuan-tuan sekalian? Kita ulang balik sekali lagi hadisnya tadi. Ya, mudah-mudahan kita ingat untuk seumur hidup kita. An Abi Musa radhiyallahu anhu ya berkata, sami'an Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan yusni ala rajul wa yutrihi fi madhihi. Faqala ahlaktum aw qata'tum zahrar rajuli. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar seorang lelaki dia memuji atas lelaki yang lain berlebihan. Yutrihi berlebihan. Ya, pada memujinya, maka bersabda Nabi sallallahu ahlaktum, ya, kamu dah binasakan dia, atau kamu telah memotong, ya, kamu telah memotong belakang, kamu telah sembelih dia, dalam hadis yang lain. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Ini kalau kita memuji, jangan puji berlebihan. Kalau orang puji kita, itu berhati-hati, bahaya besar tuan-tuan. Jadi bagaimana? Kembalikan kepada Allah. Alhamdulillah, kita katakan alhamdulillah. Masya Allah, puji bagi Allah. Sebenarnya kenapa kita kata alhamdulillah, segala puji bagi Allah? Kalau orang puji pun kita hakikatnya dia puji Allah. Jangan ingat kamu yang hebat itu, tak ada. Ya, alhamdulillah. Atau kita kata masya Allah, ini adalah kehendak Allah. Saya tak ada apa-apa pun, semuanya kehendak Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, kita teruskan lagi hadis ke-108, ya, ke-100 berapa? Ke-118. Barakallahu fiik, ya. Simpan itu hadis ini. Jangan apa ni, kalau orang puji-puji kita atau kita nak puji orang, jangan berlebihan. Itu hebatnya orang yang mendengarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dengar dan kita amalkan, dan boleh kita sampaikan. Allah bagi nur itu. Nadallallahu mura'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Ya, Allah bagi nur itu kepada orang yang mau mendengar sabda-sabdaku, dia jaga, dia pelihara, dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Barakallahu fikum, ya. Orang Arab, tuan-tuan puas sekalian, kalau dia dipuji, dia tidak senang itu. Orang kita kalau dipuji, oh hebat. Barakallah. Sebab dia takut. Satu ain. Ain itu mata yang jahat. Ada orang bila didengar kita puji kawan itu, dia datang hasad dengkinya, maka dari matanya keluar sesuatu yang menjadikan orang itu jadi binasa. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Apalagi kalau anak-anak kita pemanyalah, dia apa namanya tu, comel. Kalau orang Arab, kalau dia puji anak kita, dia kata comel. Oh masya-Allah, comel anak kamu. Kalau tidak ada masya-Allah, dia marah itu. Kamu hasad dengki ke? Barakallahu fiik. Ya. Baik tuan-tuan puas sekalian, ya, kita pun sebenarnya tidak perasan. Tengok orang-orang budak-budak yang pandai-pandai itu sudah di mana pergi. Ya, barakallahu fiikum, berhati-hati, ya. Hadis yang ke-118. Tuan-tuan puas sekalian, tajuknya ada 3 golongan orang yang tidak disukai Allah. Ada 3 golongan yang Allah tidak suka kepada orang ini, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan berhati-hati. Kalau Tuhan suka, dia masuk ke dalam surga. Tapi kalau dia tidak suka, murka, masuk neraka. Naudzubillah. Jadi berhati-hati dalam 3 perkara ini. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata,
bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasatun la yukallimuhumullahu wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim. Rajulun ala fadli ma'in bi tariqin yamna'u minhu ibnas sabili wa rajulun bay'a rajulan la yubayyi'uhu illa dunya fa in atahu ma yuridu ya waffa lahu wa illa lam yafi lahu wa rajulun sawama rajulan bisil'atin ba'dal asri fa halafa billahi laqad a'ta biha kadza wa kadza fa akhadaha." Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya, kita baca terjemahannya. Ada 3 golongan sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya, 3 golongan daripada manusia yang Allah Subhanahu wa taala tidak akan berkata kepada mereka. Ya, tuan-tuan puan sekalian, Tuhan tak mau bercakap dengan mereka. Ya, kalau dengan manusia kan, kalau kita ya marah seorang, cakap pun kita tidak mau. Cakap tidak mau. Ya. Ya, wala yukallimullah, Allah tidak bercakap dengan mereka, cakap dengan rahmat dan kasih sayang. Ya, dan tidak memandang pada hari kiamat kepada mereka. Bukan bercakap, pandang pun tidak. Ya, dalam bahasa Arab, la yukallimuhumullah, Allah tidak bercakap dengan mereka, wala yanzuru ilaihim yaumal qiyamah, dan tidak mau ya melihat dengan rahmatnya. Allah. Ada 3 golongan dalam hadis Nabi sallallahu, dan tidak menyucikan mereka, wala yuzakkihim, tidak mensucikan, membersihkan mereka daripada dosa-dosa mereka. Oh, masya-Allah. Ya, dan ya, walahum adzabun alim, dan bagi mereka adalah azab yang pedih. Satu, tidak bercakap. Bukan tidak bercakap saja, tidak mau melihat mereka, dan satu lagi, bagi mereka azab yang pedih. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Ya, dan tidak menyucikan mereka dengan menyediakan azab dan yang amat pedih. Orang ya, tuan-tuan sekalian, yang pertama, orang yang mempunyai keperluan dan ya bekalan air yang lebih, ya menahan daripada memberikannya kepada musafir. Tuan-tuan sekalian, air ini sangat berharga. Dia musafir, dia banyak lebihan air. Ada orang yang kesulitan, tidak ada air di padang pasir itu, sedangkan dia ada air yang lebih, dia tak mau bagi air itu. Allah. Ya, jadi berhati-hati tuan-tuan puan sekalian, ya, kalau ada orang yang sedang kehausan, kalau kita ada lebih air, sepatutnya kita bagi. Ya, karena semua orang tidak boleh tahan kalau tidak ada air itu. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Padahal dikatakan siapa yang banyak dosanya bersedekahlah dengan air. Ya, maka surah dunubuhu falyatasaddaq bil ma. Orang yang banyak dosa bersedekahlah dengan air. Tuan-tuan puan sekalian, tengok pada bulan Ramadan kan ada orang hantar itu botol-botol air itu, masya-Allah, sesuatu yang bagus itu. Ya, alhamdulillah. Ini tidak di padang pasir. Kalau dengan bahasa Arab tengok ya. Ya, dia katakan ya, rajulun ala fadli ma'in. Seorang yang banyak airnya, lebihan air. Ya, bitorikin di jalan, di padang pasir itu, yamna'u minhu ibnas sabil, dia tak bagi air itu kepada orang yang sedang berjalan di padang pasir itu. Tuan-tuan puan sekalian, kalau dulu orang pergi musafir itu dia bawa air. Dia bawa air itu, tuan-tuan puan sekalian. Ada kirbah namanya. Ya, guribah, kirbah. Ya, apa namanya tu? Ya, kulit kambing itu selepas dibersihkan dia jahit balik, dijadikan kantong air. Sekarang dibuat dari plastik kan, kantong air, diisi air itu. Ya, jadi ada hamba Allah, dia ada lebihan air, banyak air dia. Ya, tapi kemudian ada orang musafir yang berhajat kepada air, dia tak bagi. Ini Tuhan murka ni, tuan-tuan sekalian. Jangan buat begitu. Allah tidak bercakap dengan orang ini, dan Allah tidak akan melihat kepadanya dengan tilikan rahmat pada hari kiamat, dan Allah tidak sucikan mereka. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum ya. Satu air, tuan-tuan sekalian. Jangan lupa ya, nanti Tuhan ceritakan dalam Al-Quran suratul A'raf itu, orang dalam neraka itu minta dibagi air. Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Katanya menyeru orang dalam neraka itu,
kepada orang ahli surga supaya dibagi kepada mereka itu air ataupun apa yang diberikan Tuhan kepada mereka. Ajaib ini tuan-tuan sekalian. Rupanya nanti apabila masuk orang beriman masuk ke surga, orang kafir masuk neraka, maka mereka ada masa Allah bagi peluang untuk melihat. Ya, orang kafir dia tengok, Allah, senangnya orang-orang beriman itu. Ya, supaya dia lagi tambah siksa. Dan orang beriman pun tengok kepada neraka itu supaya dia tambah bersyukur. Allah, kalau aku tidak beriman, itulah tempatku. Tiba-tiba orang neraka itu menyeru, katanya, ya, wanada ashabun nari ashabal jannati, menyeru, ya, penduduk neraka, ya, akan penduduk surga, an afidu alaina, kamu bagilah kami air. Allah, bagi air. Maka jawab orang beriman, katanya, sesungguhnya Allah mengharamkan yang demikian kepada kamu, kami tidak boleh bagi kamu. Oh, barakallahu fikum, ya. Baik, tuan-tuan puas sekalian, ya. Dan sebenarnya, ya, kita ini perlu dengan air. Ya, ada orang boleh tak makan pun tak apa, tapi jangan tidak ada air. Air. Barakallahu fikum, ya. Ya, rahmat yang besar itu Allah bagi air. Itu yang pertama. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Kemudian yang kedua, ya. Ya, saya ulang balik. Ya. Orang yang mempunyai keperluan, sebenarnya orangnya ada kelebihan, bekalan air yang lebih, ya, menahan tidak mau memberikan, ya, kepada orang yang musafir, sedangkan orang itu berhajat kepada air. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum, ya. Ya, yang kedua, orang yang berbai'ah. Berbai'ah ini kalau dulu melantik pemerintah itu dia buat mubaya'ah, janji setia. Mubaya'ah namanya, dia setia untuk melantik seorang pemimpin kepada seorang, ya, dan, ya, buat perjanjian itu tidak dibuatnya melainkan untuk keperluan duniawi sahaja. Dia lantik itu atau kerana keduniaan. Dan orang yang kalau dia dapat untung, dia ikut perintah. Kalau tidak, tidak. Ini berhati-hati tuan-tuan puas sekalian. Ya, jadi jangan jadi, ya, penipu. Barakallahu fikum. Dua. Ya. Ya. Barakallahu fikum. Tapi kalau dengan bahasa Arabnya, ya, dia kata begini, ya, rajulun baya'a rajulan, seorang yang dia disebutkan lelaki tapi masuk perempuan, dia mubaya'ah, janji setia dengan seorang pemimpin, la yubayyi'uhu, dia tidak, ya, mubaya'ah, dia tidak berjanji setia itu melainkan karena keduniaan. Sepatutnya tuan-tuan puas sekalian, biarlah dengan akhirat itu. Maka apabila dia dibagi, ya, apa yang dia kehendaki dia sokong, ya. Tapi kalau tidak, maka dia tidak mau sokong. Tuan-tuan puas sekalian, pandai-pandailah. Barakallahu fikum, ya. Ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Yang ketiganya, ya, satu lagi. Dan orang yang menawarkan kepada seorang lelaki, ya, seoranglah, dengan barang dagangan selepas waktu asar, tapi dia berdusta. Selepas asar dia lalu bersumpah dengan nama Allah. Wallahi, katanya, dia bersumpah demi sesungguhnya telah diberi harganya, ya, sekian banyak, maka teruslah diambil barang-barang itu. Kata demi Allah, katanya, wallahi, ya, dia bersumpah bahawa, katanya, saya beli ini begini, untungnya sikit saja. Tapi dia bersumpah, wallahi, katanya, berugi. Ya, ini berhati-hati tuan-tuan sekalian. Apalagi selepas asar. Selepas asar sepatutnya jangan buat maksiat lagi. Ya, sebab sudah dah terbilang matahari, apalagi orang jual beli. Demi Allah, katanya, merugi. Modal pun tak cukup. Tapi apabila ditawar, dia jual pula. Allah, ini Tuhan sangat murka kepada orang ini. Ada seorang alim katanya, kalau kamu jual beli, tak payahlah bersumpah-sumpah. Satu, tuan-tuan puas sekalian, sumpah ini sampai kamu kaitkan nama Allah. Kamu kaitkan nama Allah dengan, ya, jual beli kamu. Kemudian sehingga benar pun jangan bersumpah-sumpah. Ya, apalagi dah dusta, apalagi pula selepas asar. Suka Tuhan sangat murka. Demi Allah, katanya, rugi.
modalnya pun tak cukup, tapi dia jual juga. Allah, ya tuan-tuan puan sekalian, ya barakallahu fikum. Nabi Adam apabila iblis itu bersumpah, maka dia pun percayalah, dia ingat ada orang yang bersumpah dengan palsu, maka dia makan barang buah larangan itu. Ya, dia kata ya barakallahu fikum. Baik, kita teruskan lagi. Dan orang yang menawarkan kepada seorang lelaki dengan barang dagangan selepas waktu asar, lalu bersumpah dengan nama Allah, ya demi sesungguhnya telah diberi harganya sekian-sekian banyak, ya dia kata rugilah, maka terus diambil barang-barang itu. Orang itu pun belilah, dan sebenarnya dia adalah berdusta. Warujulan sawama, kita terjemahkan sendiri. Rajulun sawama itu menawarkan. Rajulan akan seorang bisil'atin dengan satu barang ba'dal asr lepas asar, fahalafa billahi, ya, dan dia bersumpahlah pada ata biha kada, dia beli begini, maka orang itu pun ambil karena dia sampai bersumpah dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian, kita ambil pekah daripada faedah daripada hadis ini. Ada 3 perkara tadi kan. Antaranya maksud Allah Subhanahu wa taala tidak bercakap dengan kemurkaan dan balasan azab yang dikenakan kepada mereka. Allah tak mau bercakap, maksudnya Allah murka. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, mereka dan tidak melihat kepada mereka dengan pandangan rahmat, tidak menilik, tidak melihat kepada mereka dengan pandangan rahmat, tapi murka Allah. Tuan-tuan sekalian, yang seterusnya menghalang pemberian air kepada orang ramai atau orang yang musafir tadi, dan sumpahan dusta ya selepas asar adalah dosa besar. Ya, sifat mengawal air tanpa diberi kepada yang lain adalah tercela. Tak bagus itu tuan-tuan sekalian. Ya, malahan dikatakan sangat besar pahalanya bersedekah dengan air. Boleh tuan-tuan sekalian, karena semua orang tidak boleh sabar dengan air. Tak makan tak apa, tapi jangan tak minum. Barakallahu fikum, ya Allah. Ya, Al-Muhallab rahmatullahi alaihi berkata, sesungguhnya Nabi SAW mengkhususkan waktu ini dengan dosa yang amat besar. Lepas asar kan, atas orang yang bersumpah secara berdusta karena malaikat malam dan yang menyaksikannya. Walaupun begitu, Ibnu Hajar telah bersetuju dengan pendapat ini. Tuan-tuan puan sekalian, tengok ada dalam hadis Nabi SAW, yata'aqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar. Ada malaikat yang menjaga kita, ya, berganti-ganti. Mereka sampai waktu subuh dan waktu asar. Tengok tadi tuan-tuan sekalian, ada malaikat yang datang itu turun waktu kita sembahyang subuh itu. Sebab itu jangan lambat-lambatkan sembahyang subuh. Ya, dia datang subuh tadi, dia jaga kita. Allah, alhamdulillah Kristiano ini, masya-Allah, dia sembahyang subuh berjamaah. Allah, tuan-tuan puan sekalian, selepas subuh dia duduk lagi, dia baca Al-Quran, dia berzikir, atau ya kalau dia pun perkara yang baik-baik. Dia bawa anaknya sekolah, dia Allah, macam-macam dia tuliskan semua. Sampai ini dia pun masih tulis lagi. Dia sekarang sedang tuan-tuan, sampailah waktu asar. Waktu asar, waktu kita solat, maka dia pun naik. Ada pula turun malaikat yang lain. Allah, tuan-tuan puan sekalian, maka selepas asar yang sepatutnya ini penghujung, ya ada orang bersumpah palsu lagi. Allah, orang yang bersumpah palsu itu al-yaminul ghamus, itu ya sumpah yang menenggelamkan seorang ke dalam api neraka. Tuan-tuan puan sekalian, jangan senang-senang bersumpah. Ya, alhamdulillah orang kita tidak senang-senang. Walau orang Arab wallahi khasarah katanya, rugi, demi Allah rugi, tapi sebenarnya tak rugi pun. Wallahi katanya. Orang kita alhamdulillah tidak begitu, tapi janganlah berdusta kan. Barakah selepas asar. Jadi yang ini nanti dia gantikan waktu asar, ya. Maka dia pun beritahu laporan dia, katanya, Tuhan, aku waktu subuh aku dapatkan dia sedang solat, waktu aku tinggalkan dia, tuan-tuan puan sekalian, ya, dia sedang solat. Yang tadi yang untuk asar nanti dia turun, sembahyang pun dia belum sembahyang lagi katanya. Dia masih di pasar lagi. Di pasar dia bersumpah-sumpah palsu lagi. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum, ya, baik. Dia kata kemudian seterusnya, ya, pemberian
pemberian bukan karena Allah Subhanahu wa taala tapi karena ya dunia. Ya, biarlah ikhlas semata-mata karena Allah, ia tidak akan mendapat pahala dan balasan daripadanya. Kalau kita nak buat sesuatu biarlah ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa itu tuan-tuan sekalian, illa bitigha'a mardatillah. Tapi seterusnya beriman dengan hari akhirat dan neraka. Ya, ada surga, ada neraka. Ya, mengisbatkan adanya hari akhirat, neraka dan pembalasan adab. Kalau kita buat baik, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang buat baik walau sebiji zarrah, ya, dia akan dapat kebaikannya. Dan kalau buat jahat pun begitu juga. Mengisbatkan sifat Allah, yaitu kalam. Allah tidak bercakap dengan dia. Jadi Tuhan ada bercakap, tuan-tuan puan sekalian. Kalam itu maksud daripada ya wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa bercakap dengan Tuhan, Allah bercakap dengan Nabi Musa. Mengisbatkan sifat Allah yaitu kalam, dan juga mengisbatkan sifat ya basar, penglihatan. Tuhan melihat, sami'un basir. Keduanya merupakan sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Tuhan tidak buta. Tuhan tidak pekak ya, dan tidak pula bisu. Kelebihan berbai'ah ya tuan-tuan puan sekalian, kita berjanji setia. Ya, haram berbalah dengan seseorang karena dunia. Kemudian keperluan melantik imam, ya, pemimpin itu wajib mentaati pemerintah selama mana-mana dia tidak derhaka kepada Allah. Ya, kalau dia menyuruh kita untuk kebaikan, kita mesti taat kepadanya. Tetapi kalau dia suruh maksiat, tidak perlu taat. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak boleh taat kepada makhluk kalau yang disuruh itu maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi seterusnya bersumpah hanyalah dengan nama Allah. Dia bersumpah dengan wallahi atau wabillahi atau tallahi. Tuan-tuan puan sekalian, itu sumpah di dalam Islam. Bersumpah hanyalah dengan nama Allah Subhanahu wa taala, dan haram bersumpah ya secara dusta. Tuan-tuan puan sekalian, dan tidak boleh bersumpah dengan demi Lata, demi Uzza, demi berhala, itu tidak boleh. Dan kalau kita bersumpah dengan Allah, biarlah dengan betul. Dan yang eloknya kalau tidak mau bersumpah-sumpah dengan Allah, apalagi masalah dunia, melainkan karena terpaksa, tu keadaan terpaksa, karena tidak boleh lagi melainkan dengan bersumpah, maka bersumpahlah. Ini karena untuk mendapatkan keduniaan jual beli. Dia bersumpah-sumpah, kemudian sudah selepas asar pula, maka itu sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu. 3 tadi. Yang pertama, dia ada lebihan air tak bagi orang lain, sedangkan orang berhajat. Yang keduanya, dia mubaya'ah, dia melantik satu orang karena untuk mendapatkan dunia saja. Yang ketiganya, satu lagi apa tadi? Bersumpah dengan nama Allah selepas asar. Sebenarnya bila-bila masa pun, tapi selepas asar Tuhan tidak akan cakap dengan dia dan tidak akan melihatnya, dan tidak akan mensucikannya. Ya, barakallahu fikum. Insyaallah tuan-tuan puan sekalian, kita akan sambung lagi nanti yang ke-119. Yang ke-119. Tajuknya ialah cerita atau berita dusta yang dilemparkan orang kepada Aisyah radhiyallahu, hadisul ifki. Insyaallah datang bila bulan depan ya. Tuan-tuan puan sekalian, yang ketiga tadi, ada seorang dia menjual barang kepada orang lain, barang perniagaannya. Sesudah asar, disebutkan waktu asar karena waktu itu adalah si Abdul waktu, karena dia penghujung. Lalu dia bersumpah dengan nama-nama Allah bahawa demi sesungguhnya telah diberikannya karena barang-barang dagangan itu sekian banyak, barang-barang jualannya itu dengan sekian banyak, tapi semuanya dusta. Senang sajalah tuan-tuan, orang Arab dia kata wallahi khasarah, demi Allah katanya rugi. Tak boleh kita tawar, katanya khasarah, wallahi khasarah, rugi.
Tapi akhirnya dia bagi juga. Sebenarnya dia bersumpah itu palsu. Barakallahu fi. Tuan-tuan puas sekalian, jadi berhati-hatilah. Ya. Jadi bersumpah dengan nama Allah bukan pada tempatnya dan elakkan. Tak mau bersumpah dengan dengan keduniaan itu. Berdusta, menyerangkan harga, ya, harga-harga barang belian atau jualannya itu, ya, tidak benar. Ya, tuan-tuan puas sekalian, dia berdusta dan kemudian dia menggunakan nama Allah dan masa pula selepas asar. Boleh tuan puas sekalian, insya-Allah. Ya, kita akan sambung lagi nanti, ya, hadis yang ke-19. Sampai sini saja tuan-tuan puan sekalian, kita tutup kemudian kita buka soal jawab. Barakallahu fiik, boleh ya? Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tasma' bi da'watin la yustajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.